Ма хаза бу вай даймохк, вай Нохчийчоь. Схьахетарехь, кху дуьненахь уггар хаза меттиг ю вайна кхаьчнарг. ТӀе иза хӀинца а цхьаболчарна ца хаьа. Цкъа делахь, адам ша дина, кхиъна меттигах, шен гонах долчух дуьйлий, цуьнан исбаьхьалла, тидаме лаца ца хууш хуьлу. Массо а меттиг шена гуш ерг санна ю аьлла хета цунна. ШолгӀа, хӀокху сихачу заманахь шен гонах долчул дехьа дӀасахьажа хан ца тоьуш дукхахболчеран дахар а дӀадоьду. Шайн хьалхалера хазалла ларъелла меттигаш дукха ю вайн. Шайх инзар воккхуш лаьмнийн пейзаж, сирла, чекх са гуш Ӏаьмнаш, шовданаш, исбаьхьа хьаннаш. Ма дукха меттигаш ю вайн махкахь хаза. ХӀара мохк талла волавелча бен ца хаьа, ма Ӏаламца хьал долуш, стоьмийн беркат долуш, дикачу меттехь вай дехаш ду. Иштта исбаьхьчу юьртах цхьаъ ю ала мегар долуш ю тахана вай кхочун дерг а. Иза Шуьйта кӀоштара Улус-Керт цӀе йолу юрт ю. Кхузахь ца хиллачунна хета хир ду, ламанца йолу юрт ваха-ваха халчу меттехь ю. Ала деза, хӀокху юьртан дикалла ша юьстах лаьтташ хилар ю. Цундела паргӀат, тийна ду кхузахь. Лаьмнаш юккъахь шерачу аренан тӀехь дӀатаръелла ю хӀара. Ишттачу меттехь хиларо гуттар а чӀогӀа хазадо кхуьнан сурт. Дуьххьара кхуза юрт кхуллуш хевшинчу бахархошна хиъна беркате, дика меттиг къасто. Амма бакъду, шина чӀож юккъахь хиларо массо а заманахь ницкъ бина юрт а ю хӀара. ХӀара юрт йиллар документально 1740 году, вуьшта хьадийцарехь, баккхийчара хьадийцарехь, кхин а йоккха хила декхар долуш яра. ХӀара иштта размерами жима елахь, ша вуьшта йоккха юрт йолуш, йоккха юрт яра. Хенара юрт ю-кх иштта, къена юрт. ХӀара размерами йоккха ца хилар бахьана, хӀара тӀемаш, иштта вайн магар ву ламанца яа яц хӀара санна иштта нисчу меттехь, Ӏуьллуш иштта латта а долуш, ярташ яа яц ву ламанца. Делахь хӀара йоккха ца хилар бахьана иштта тӀемаш. ХӀара тӀаьхьара хилла ши тӀом боцург, хьалха Шемал заманахь хилла болу тӀемаш болуш хенахь, иштта и эскарш иштта хьалоьцучул, Уц-Ушеличухула хьалавахча, Веданан районе хьала а кхочуш, и эскарш Уцчухула хьала а лелаш. Юха иштта и Ӏуьллуш йолу ущелье иза, Шаро-Аргунский ущелье ю, цу чухула иштта эскарш лелаш, тӀемаш лаьттина кхузахь, цундела йоккха хила, шор яла нис ца делла кхуьнан. ХӀоразза а бӀеннаш шараш хьалха дуьйна вайн замане кхаччалц хуьлучу тӀемаша, кхин дийна хӀусам ца юьтуш, ерриг юрт йохош хиларо, тӀаьххьара и сурт юхахӀоьттича, бахархойн даг чохь шеко кхоьллира, оьший-те Улус-Керт юха денъян аьлла. Стопроцентно разрушение а йолуш, йогӀийна, яра полностью ягийна, дӀаяьккхина. Даже юха цӀа дерза, хьан цӀа хьаладаха эша а оьшура те аьлла, иза хьалахӀоьттина. Делахь тхайна, тхан юрт еза а еза, тхаьш кхузахь Ӏийна а долу дела, тхайн дай дӀабоьхкина а болу дела, тхаьш ву тхайн юьртан сий а до дела, тхуна еза-кх. Вайн Нохчийчохь дукха йолчу юьртий санна, кху юьртан цӀе тиллар а шина кепара дуьйцу. Точно хууш дац, ну, цара юрт, шира юрт хилар бахьана, шира юрт хиларна, хьуьй оцу монголаш бац, церан улус бохург, и монголо-татарская ига, и хӀума долуш кхуза чухӀистинчу тера ма дай и, монголаш тӀамаца а дӀа а схьа а. Цу хенахь и улус бохург церан маттахь поселение бохург ду иза. Иштта, вай кӀошт олий, иштта и поселение бохург. Шайн уц тӀера а иштта кхолладелла дац те олий. И олу, юха цхьаболчара иштта улус цӀе а йолуш, улуси, иштта ваштари бохуш цӀераш йолуш, нах оцу Ведана цу агӀора иштта охьабевлла церан иштта кхо ваша хилла, церан йиллина ю олий, иштта а дуьйцу. Цхьана ханна Трёхгорье олуш цӀе лелийна кху юьрто. Иза къам махках даьккхина хан ю. Схьахетарехь, хӀара схьагуш болу кхо лам хила тарло и цӀе кху юьртан кхоллаялийтинарг. Юьртан цхьацца агӀо охьадогӀуш ши хи ду: Шаро-Орга, Ваштара. Вочунах и ларъян гӀерташ марйоьллича санна, юьрт го юкъ лаьцна схьадогӀий, цуьнан чаккхенехь вовшахкхетий, кхидӀа цхьаьна некъ бо цаьршимма. Иштта шовданийн шорта йолуш меттиг а ю хӀара. Хи дукха долчохь латта беркате хуьлу, цундела хилла кхузахь совет Ӏедал долчу заманахь йоккха стоьмийн беш. 100 гектар тӀехь кхуьуш дара тайп-тайпана дюшес, жанатан, шафран, иштта кхин дуккха а сорт Ӏежаш. Нагахь санна и беш дола а деш, тӀехь оьшуш терго еш ларъеллехь, тахана ерриг Нохчийчоьнна тоъал стоьмаш луш хир яра аьлла кхеташ бу цигара бахархой. Лакхарчу хьаьжчу хӀокху юьртан суьрте бӀаьрг тоьхча го, дитташ дукха хиларна, ерриг юрт сенъелла лаьтташ. И схьагуш дерш дерриша а стоьмийн дитташ ду. ХӀокху дукъа тӀе хьалаваьлча а ду дукхахдерш Ӏежийн, хьечийн дитташ. Цхьадерш акха девлла, вуьш адамо дийна. Церан дукха хиларо схьабаккха стом латтийна ца Ӏаш, йовхачу ханна индагӀа латтадо. Ткъа дитто шен хиларца, кхиарца керт, урам, иштта ерриг юрт а самукъане йо. Кху юьрта кхаьчча уггар хьалха тидам тӀебахнарг кхузарчу наха бошмаш лелош хилар дара. ХӀора кертахь хьийкъина кхиъна хьаьчкӀаш, кхидолу ораматаш, хасстоьмаш ду. Кхузахь санна, иштта бошмаш леладар тӀаьхьарчу ханна кхечу ярташкахь шуьйра даьржина дац. Соьлжа-ГӀалара дӀа 50 сов километр гена некъ бу юьрта. Цхьана сахьтехь дӀакхочу цига, амма хаза шера табинчу новкъа воьдучу и хан еха ца хета. Тахана кхуза вогӀуш теша хала ду, хьалха юьртахошна уггар хало а, ницкъ бинарг некъ ца хилар дарий. Со 1959 году 17 ноября арме цӀа веана, со 3 шой 3 бутт баьккхина. Со цӀа веача кхузахь некъ бацара, тӀай дацара, Органчухула дӀасалелара тхо. По течению охьавоьдуш Орган чохь буьйсанна стаг цомгуш хилча, кхузахь медпункт хӀума я ма яц. Я АтагӀа ваха везара, я гӀала ваха везара, я Шуьйта ваха везара, и цомгуш стаг эцна. Со машен тӀехь шофер вара. Бакъдерг дийцича, суна ма хетта, са дуьхьа хан дукха ца хуьлура сан. Дийнахь белхало лело дезара, буьйсанна цомгуш стаг эций воьдура. Хала яра тхан условиш, Орган чохь висина хийла, Орган чохь буьйса ас яьккхина, тхан цхьа шофер Орган чохь висина, Ӏай шелвелла кхалан а кхелхира. Ӏуьйранна тезет воьдуш тхан да тӀекхаьчнера цунна Габенки чохь, вала а велла, шел а велла хи чохь. Юха догӀун муха дара хьуна аьлча, Орган чухулчул тӀехула лела атта хир ду вайна аьлла, эццигаш цхьа некъ, цхьа тайпа йира оха. Цига ша цхьа цуьг догӀа деача, ло диллича, машена дӀасавахалора, хатта болуш. Хала меттиг яра. Хаза нехан санна Орган чохь вуьйш къахьоьгуш, дӀасаваха къахьоьгуш, хӀокху юьртахь болчу наха хаза нехан санна къа а хьегна. Делан къинхетам хилла вайн паччахь Рамзан, хӀара санна йолу горный условиш районашкахь, подъёмашкахь, спускашкахь асфальташ яьккхина, тӀешаш тахкийтина, дика мел дерг вайн паччахьо дан а дина, тхо оцу декъе а дахана. Тхуна хаза асфальт тиллийтина вайн паччахьо, тӀай тиллийтина. Хи ша дерг, маьждиг ша дерг динарх тхуна Дела реза хуьлда боху юьрто а, хьалха оцу вайн паччахьна, шолгӀа догӀун и къахьегначарна. ХӀинца тхан юрт цӀий елла, некъ бу, тӀай бу, ду, мала, свет ю, газ ю, ша дерг ду. И некъ бохург вайн кегий долуш дуьйна да баккхийчара дуьйцуш хезна ду-кх иза. Новкъара Ӏа а баьккхина, тӀулг юьстах баьккхича, и мел чӀогӀа мелехь ду бохуш тӀаккха. Цхьана кӀирнахь кӀира а ца делира, ялх дийнахь. Оцу Дубовалара 8 километр расстояние ю иза. Асфальт охьабиллира. Дуккха а дика нах схьабевлла меттиг ю Улус-Керт. Юьрта молла, кӀорггера динан Ӏилма шегахь хилла волчу Макаев Ӏумас кху юьртахь йитина ца Ӏаш, кхечу ярташкахь, луларчу махкашкахь шена тӀехь яха дика цӀе йитина. КӀорггера дешна стаг вара-кх, махкахь массанхьа дика вевзаш вара. ТӀаккха лелийна бара хӀара улица. ХӀинца Умы Макаев аьлла, переименовать бина бу хӀара, тохка переименовать бина бу хӀара улица. ТӀаккха хӀокху Дагестанера, Ингушетера нах богӀура. Иштта лаьтташ хуьлура адам Ӏуьйранна, и маслаӀате вига богӀий. ЧӀогӀа кӀоргера деш стаг вара, дика стаг вара. И бахьанехь йовзуш яра хӀара юрт цу хенахь. ХӀара Улус-Керт мичахь ю а ца хаьара. Бухарахь, Ташкентехь, массо а пачхьалкхашкара, сайгӀа нус элира, бархӀ пачхьалкхера хилла боху цигахь. Иштта цигахь второй меттиг яьккхина вара цхьа сан первый. Ну, цхьа орден яра, и журнал гина ву со. И орден яра цунна елла цхьа медаль. Деш стаг вара, кӀоргера деш стаг вара. Вийца ца оьшу, массарна а вевзаш хилла вара кху юьртара Ӏума. Ӏума бохуш, оцу хенахь молла олура, хӀинца ма имам олу, хӀокху юьртахь молла хилла а ца Ӏаш, хӀокху гонахь юьрташкахь молла а волуш. И Ӏумех лаьцна дуккха а дийца хӀуманаш дара. ХӀинца цо хьал тезеташ постоянно дехьа-сехьа тезет яьлча, тезеташка дӀакхуьйлуш ву, махкахь вевзаш вара иза. Юха цо цхьана аьлла долу хӀума дийца лаьара суна. Иштта тезета вигина хилла иза, очередной раз тезета. Юха цигахь, иштта Улус-Кертара Ӏума ву, Ӏума веана тезета иштта. Цуьнга хьехам байта беза кегийчарна аьлча, Ӏумас элира бара, ламазаш денаш аьлла дуй. И вайн ма хаъара, ламаз дӀанисваллалц стаг кхидолчу хӀуманца и дӀанислур ву аьлла, суна-м ца хета. Ламаз ма дай шен долу ма оьздангалла, собар, ийман. Юьртан дола деш, юьртахойн хьаштийн терго еш, Ӏумас дитина ламаз церан доьзалехь хӀинца а лардеш ду. ХӀара сайгӀа, ну, хӀокху юьртан хьожуш ву, хӀара иштта беркат доккха хилар, бакъдерг бакъ хила деза. Круглый год питание латтош ву и школехь берашна. ТӀаккха кхана вайна марха лоцу аьлча, цхьа-ши де дисинчу хенахь доккха сагӀа доккху кхара. Кхана вайн марха доссу аьлча, тӀаккха а дон шиъ-кхоъ бежана йой, нахана жижиг дӀадоькъу кхо. ТӀаккха некъ белахь, кхин вопрос делахь, хьовш бу кхуьнаш оха. ХӀинца тахана тхойшиъ хьавогӀуш, цхьа роторный трактор еза, цхьа газ гӀуллакхана тхан иштта цхьа кольцевать чекхъялаза. Оцу тракторна договориться а дина тхойшиъ хьавогӀушехь, дуьбелахь карийна и трактор. Цуьнца барт бина, ахь боху мах ша дӀалур бу кхана хьалавола аьлла хьалавеана вара. Аса тахана далош дерг масал ду, юьртахь хьовш шайга далург деш бу. ХӀара а ву, кхуьнан ши кӀант ву. Тхо шиъ-кхоъ воккханиг ву бохуш ву, къаьсттина. Иштта тхан да дона, цхьана агӀор цхьа дешна волуш хиларна, иштта ненехь йолчу агӀорна наха лара а лоруш, ас аьлларг дан а деш, оцу кегийчу наха. Машена суна чехка лелаш хаавелларг со, со а ма ву машена лелаш, хӀара Делан денна тезеташкахь ву. Ас чехка лелаш верг хьа а валавой, хьуьлла охьа а хаавой. Муслим я Хаваж, я Ризван, хьо чехка лела, хьо чехка лела, хьан дас-нанас хьуна са ма гатто. Чехка ма лела, вайн паччахьо вочу хӀуманах ларло боху вайга. Рузбане а гӀо боху, маьждиге ламаз а де боху, бусалба дин леладе боху. Диканиг де цо а боху, оха а боху баккхийчара. Дика хилийша олий, ас эцу охьа а вай хьехар а до. Ас аьлларг дан а до кегийчара. Вониг тхан эвлахь вон лелаш верг, цхьа хьуьнах берш уьш ца хаабелла. Тхо Дала мукъалахь бертахь дика хаза Ӏаш ду, тхешан юьрта дола а до оха. Воккхачо оха шимма хаам аьлларг кегийчара дан а до. Вайн хьагуш долу маьждиг а иштта, вайн юьртахь а, Ӏум бохуш деш стаг вара тхан хьалха дуьйхьна, Дала декъала вай дӀаваьлла. Иштта цуьнан тӀаьхьенах дуьйхьна болу сайгӀана вара тӀаккха иштта Ӏабдул-Хьалими кӀант Ӏибади бохуш, иштта ши накъост ву вай иштта юьртахь дуьйхьна, шайн таро аьтту болуш, иштта цара Делан къинхетамца гӀо а дина, дина ду хӀара маьждиг дуьйхьна, вай хьагуш долу маьждиг аккха. Иштта терахь цхьа, примерно хууш долу терахьца 920-й, тӀаккха иштта цу хенахь дуьйна хьала шира цӀера дала, шира хилла ду хӀара маьждиг. ТӀаккха и ша ма-хиллара и маьждиг чохь а дуьтуш, юха цу тӀехула дуьйхьна, и керла маьждиг хьа а деш, иштта церан гӀонца иштта хьалдина ду хӀара. Кху юьртара маьждиган имам хӀокху баттахь Шуьйта кӀоштара кхечу имамашна юккъехь маьждиг чохь а, гонаха къепе латтаярца а, кегийрхошца кхетош-кхиорехь бечу балхаца а тоьллачех ву аьлла, баркаллин кехатца билгалваьккхина ву. ТӀаккха бераш кхетор, кхиор дуьйхьна, иштта оцу тӀехь болх тхайн ницкъ кхочуш барамехь, ТӀаккха маьждигехь, школехь дуьйна, цу тӀехь болх беш ду тхо. ТӀаккха вирд даккхарца далахь дуьйна. ТӀаккха ваххабизм, хьабашизм бохуш йолу иштта теченеш ю-кх вайна юкъара дуьйна. Иштта оцунна хьокъехь оцу тӀехь дуьйна, кегий нах, бераш кхетош, маьждигехь, школехь, тхан ницкъахоша болх беш ду тхо тӀаккха. Цхьа Сири дӀабахарш дуьйна, кхечанхьа дӀабахарш, цхьацца ваххабисты дуьйна, агӀо теченеш, иштта тхан ницкъахоша барамехь. И ца хилийта цу тӀехь болх беш ду тхо дуьйна. Школера цӀа хецначу заман чохь берашна дуьйна, Къуръан Ӏамадар дӀахьехар, тӀаккха вирд далахь дуьйна, оцу хӀуманна тӀехь и болх беш иштта ницкъахоша барамехь и белхаш беш ду-кх дуьйна. Шайн юьртан дола деш, цуьнан дика цӀе йоккхуьйтуш, таханлера маьрша дахар кхузахь хилийта шайн са дӀаделлачарех цхьа а виц ца во кхузахь. ХӀара Леча-Хьаьжа олуш, Матаев фамили йолуш, Брестский крепостехь тӀом беш хилла хӀара, кху юьртара пхиъ хилла цигахь, но хӀара Леча-Хьаьжа непосредственно пулемётчик волуш. Иштта, цигахь хилла хӀара. Цундела иштта цуьнан цӀарах тиллина а хӀара улица. Юха кхин а иштта шорлуш дӀагӀур йолуш хӀора юрт хьан хетарехь. Ай, дисина улицаш иштта цхьацца тхайн тӀамехь хиллачеран цӀарах, церан цӀераш тохкур ю хьо, Дала. Юьртара чу цхьана турпалхочун Нинигов Лом-Ӏелин цӀарах ю школа. Лом-Ӏелигахь ша эпсар хиларе терра, цуьнгахь говзалла а яра, тӀеман говзалла а яра, тӀаккха майралла а яра, кхоьруш стаг а вацара иза. Тхуна доккха дозалла хетара юьртара и хилар. ТӀаккха кхин а цунна кхин обязательно иза оцу кхаанах и къастийна цунна оха тиллар, иза воккха хилар дара, цуьнан тӀехь доьзал биснера. ТӀаккха цуьнан цӀарах хӀара хилча бакъахьа хир ду-кх аьлла. Тхаьш барт а бина юьрто, тхо цхьана дийнахь тиллина а яц и цӀе, цхьана шарахь герга хьовсуш иштта лелийра оха иштта. Берашна а и вовза а вевзара массарна а. ТӀаккха цуьнан шен бераш, шен вешин бераш кхузахь доьшуш а дара. Иштта хилча дика хир дара-кх аьлла. Оха и предложение районе, тхайша администраци яьккхира, администраци, но районе дӀаяхьна иштта кхочуш хиларх цунах хьаьжцӀа, и цуьнан цӀарах хӀара школа цӀе тиллар. ТӀаккха берашца оха дийца а дийцина, цӀе тиллина хилчи, ларъян езаш ю-кх иза. И нах бала ма белла уьш вайна, вай иштта хилийта гӀерташ, вай кара къамел дайта гӀерташ, вай лелийта гӀерташ, вайга иштта хаза машинаш тӀехь хехкадалийта гӀерташ, иштта мерза яа хӀума яийта гӀерташ, вай вешан ярташкахь вахийта гӀерташ, и нах белла-кх. КӀоштахь уггар дикачух лору Улус-Кертара фельдшерско-акушерский пункта. Жимачу юьртахь цамгархочун оьшу лоьрийн гӀо кхузахь карадо. Улус-Керта газ, свет, хи далийна, хьалха ма-аллара, некъ, тӀай диллина, керла администраци нашло йина. Цу тӀехула го пачхьалкхан куьйгаллера кӀоштан администрацин гӀо кхуза кхочуш хилар. Районан руководство къаьстина оцу Шадид кхуза глава администрации веанчул тӀаьхьа цо чӀогӀа тидам тӀебохуьйтуш, хӀунда аьлча юьстах йолу дела хир ду цуьнан иза, тӀе массаза кхочуш соьга, Дела, иштта хӀун ду цигахь, кест-кеста хьалавогӀий. Выездной совещание, шинца пятницехь хила езаш ю выездной совещание. Шен йолу руководство района, шен йолу уьш хьала а богӀий, церан совещание а ю, нехан цхьацца хьашт дӀа а, са а, лазам кхочушбеш. Ю и администраци, и администраци ю районехь. Цхьа администраци кхузахь йицара. Иштта дӀадохуш ду, возрождать ца деш ду. 15 шо хан ю кху юьртахь юхаметтигторан белхаш болийна. Кхузарчу бахархоша шайн юрт беркате меттиг лору. Иштта хила тарло иза, хӀунда аьлча мел халонаш тӀехӀиттича а, мел чӀогӀа йохийча а, юрт хьалха хиллачул дика далуш, хазлуш дӀахӀутту.